Ruáingar dhimán loiyóre de asé, Ruáinga duniyar muúntu házir óiye. Añára ze Ruáinga ókkole Bormar goórmene zonusáid gorí Ruáingar koum hótom gorí felaiyé, iínor bisargán añára Yunen Kaunsilottún dade zatisóngor maiddóme añára e bisargán sai. Añára ze Bangladecót aiyóre manobotar hátile ze Bangladece añáráre asróy diyé, zibá añáráre wafes goittó sar, añára zetodin foijjonto añára mano odikar firi no fai, añárar Ruáinga tháiransa kad loiyóre añára zetodin foijjonto firi zai no fari, etodin foijjonto añára Bangladecóttun wafes óitam no sai. Añára e foijjonto Bangladecóttun, Bangladecór sorkarore cúkuriya zanaiyóre ze asróy diyé, añára ze bisargán zatisóngor maiddóme óiye, zatisóngor thibilottún añárar bisargán zetodin foijjonto fáisala no, etodin foijjonto añára Ruáinga ókkole ripatriecon óibolla buli no sai. Ze zatisóngor mazé ze bisar ókkol OIC óite cúru gorí zedukkún 122cán foijjonto dece añáráre zatisóngo OICr mazé ze bisargán ór, Malaysia óite cúru gorí ze foijjonto Yunen Kaunsilor mazé ze bisargán óibo, e bisargánor rezalt neóile thibilot habos fona noóile añára Bormar de Bangladecór habos fona loiyóre wafes óitam no sai. Añárar ze habos fonnán, ziyán Bangladecór sorkare ze habos fonnagán gorér, yián de asé Salamuti Kaunsil hoó de ziyáre, giya mano odikar somosta buli hoó duniyar mazé, Yunen Sekretari Kaunsilor mazé habos fonna ówa foribó. E habos fonna yiánor mazé Ruáinga ferot zaito hoilé thibilottún fáisala neilé zaitam sai. Añára e foijjonto Bangladec ar de Bormar cukti loiyóre añára Bormar mazé wafes óitam no sai. Añára honó Ruáinga endilla honó wafes óibolla asé né? Honó Ruáinga honó Bangladecór habos fonna loi wafes zaibar asé né? Zetodin foijjonto añárar bisargán zatisóngot uiththé, zatisóngottú fáisala nama no niyolite foijjonto añára honó Ruáinga honó Bormat zaito sai né? Bormaye ze zulum ókkol goijjé, maa boinore nirjaton goijjé, longca maijjé, gór ókkol zalai diyé. Ze fuain sáindore, maiyafuaindore zena goijjé, ze fuain sáindore góror mazé zalai di felaiyé, hítarar bisar añára ze foijjonto bisar no, e foijjonto añára bisaror yián hók no faite añára zaitam sai né? Bisargán duniyare zere ze thibilot bisar diyé, bisargán añárattún hámaka oboicce oboicce duniyattún bisar fai foijjonto añára wafes zaitam sai. Añára Bangladecór mazé tákibolla aiccí de no, hái no fari aiccí de no, añára Bangladecór mazé don sombod sára aiccí de no, añára zanor nirafottalla buli, zanor asróy loibolla buli Bangladecót aiccí. Ze asróy añárattú e foijjonto aijjó no dite, aijjó foijjonto manúic marat asé, aijjó foijjonto guli fara fura diyat asé, aijjó hé zagar mazé añára bisar no óite abar wafes zaito no sai. Sai né honó? Onora kiyal rakó, añára Bormar mazé 500 kór de, tor mazé 1000 foijjonto fara fura di felaiyé. Aijjó duniyar mazé 500 foijjonto, 7000 foijjonto, 14,000 foijjonto manúic dehá de, ekkui bariyó 10,000 manúic maijjé. Zedún foijjonto fuain asé, oinor mazé fura di felaiyé. Fara ókkol, honó farattún femeli neeli no fare de, endilla beci fara ókkol asé. Endilla manúic ókkol fura diyóre duniyattún nam nicán sára añára abbare Bormar mazé Bormar lati háibolla añára zaito no sai. Zotodin foijjonto añárar sóiyi bisar no fai, zotodin foijjonto añára Ruáinga tháiransa kad no fai, zotodin foijjonto añára mal doulotore wafes no fai, etodin foijjonto añára Bormat zaito no sai. Bangladece Bormar mazé ripatriecon goródde óile añárar 122cán decór ziba guruf asé, íba añárar fúañti za foribó. Íba héçe añárar NGO ókkol héçe táka foribó. Añárare zatisóngor fous ókkol fúañti diya foribó. E foijjonto añárar amon cánti zodi firi aile añára zaitam sai. Añárare Bormaye firaibar age zedún manúic Bormar decór mazé ehón asé, ziyólot ar ziyólot asé, kemot asé, itarare Ruáinga kattán diyóre, zar zar górot tete diyóre, híanore zodi añárare dehát de óile añára nizor iccáye decór mazé zaibolla sai. Añára honikka baiddó goille no zaiyum. Warmly welcome to Government of Bangladesh, UN, UNHCR, OIC, HRW, USA, UK, EU, and HRU, etc. We, the most persecuted Rohingya refugee of Northern Arakan State of Burma, we have mentioned some demand in the following. Number one, to restore Rohingya ethnicity of Myanmar. Number two, to restore full citizenship rights of Rohingya. Number three, Arakanese Rohingya nationality card to give to homeless Rohingya of IDP camp in the ground of Arakan and return them with legal compensation to their origin homestead. Number four, we want Arakanese Rohingya nationality card from government of Myanmar before we go back to our homeland Arakan, state of Myanmar. We want, number five, we want legal justice from UN against the case of ethnic cleansing and genocide of 1942 to 2012, 2016 and 2017 till today. Then, UN Security Council office to be established in Arakan State to release the innocent Rohingya from the jail of Myanmar. We the Rohingya want Myanmar must unconditionally stop the violence and the practice of ethnic cleansing on Rohingya in Arakan State immediately and forever. Number 2, UN Secretary General should immediate send a fact-finding mission to Myanmar. Number 3, all civilians, irrespective of Rohingyas' religious and ethnicity, must be protected in Myanmar. For that, safe zone could be created inside Myanmar under UN supervision. Number 4, ensure sustainable return of all forcibly displaced Rohingya in Bangladesh to their homes in Arakan, Burma. Number 5, the recommendations of Mr. Kofi Annan Commission report must be immediately implemented unconditionally in its entirety. Thanks a lot.